Ya sé que non voy a inventar cosas de amor pa non variar, risas y vuelta pa casa. ¿Quién non lloró por llorar? Noches falses de sexo, amor cuasi de xuru irreal. Pois levos un poema de Ignacio Galán. Tierra podre. Yo fui a la hierba y agora el prau crexe abad. Yo pañé manzana y ya naide poda el pumar. Yo yindeles vaques que cuanta ya son carne muerta. Y un día torné a aquella aldea vacía y vi como el tiempo tiraré todo abaixo y vi como el escaezu non perdonó a naide. Escogí un poema cortín de la escritora de Lluarca, Nené Losada Rico. Los años, al facese viellos, van deixando cada día una nota en el espejo. Para estos días nos quedamos sobremanera en casa. Acuérdome mucho de este poema breve de Aurelio González Obies que titulase El cuartín de la sala. Como a un cuarto bendito con alcohol de romero, entro de ralo en ralo una memoria. El crucifijo quieto, el cable de la luz, la pera, la mesina. Túmbome un poco. Si pudiera escribir este silencio, podría entender la vida. Bon día de les lletres asturianes. Cuando el sol dese, da mar. Cuando al día no nos siga la noche. Cuando el agua dese, de mollar. Cuando el fuego dese, de amburar. Cuando la mar y los ríos se escosen. Cuando praos y viesques queden hermos. Cuando el aire ya nunca tenga oxígeno. Cuando el planeta dese de voltear. Y cuando yo ya dese de alendar, entos, solo entos, te desearé de amar. Deuse cuenta na ocasión en que entre a furia del tempo fixo frente al temporal e entrou triunfante en el puerto. Gustoulle entonces a traza, e era prancher un deseo. Bravo, quebrando nas olas, tranquilo e firme en el puesto. Despois, soñou e soñou, e en soñar pasou el tempo. Ignacio tamén soñaba, e era Carlota el seu sueño. Sueños, os de ambos, de rosa. Poderán ser de outro xeito. Qué pena que tal color a veces se cambie en negro. La tierra. Xovellanos sabíalo. Mientras escribía largas cartas prerrománticas en Castillo de Belver, pensaba en ello. Como también tu abuelo, el que marafundiara en Madrid los más de los praos, debió saberlo. Esta tierra tuya lle una evocación. L'abrazo del nordés, los pespuntes verdes del peñeu, el horizonte con nubes enritaes, nun son reales. Son solo nomes y deseos. Nama y reflexos señardosos de todo lo que quisiste. Orpín nibio y un poco hierba triste. Marta Mori. Orfandad, de Marta Mori. Naide quería decir la verdad. Ninguno teníamos la fuerza a poner nome a la verdad. Abrazalo yera inconcebible, yera darse al vacío, abrir sin remedio la puerta a la orfandad. Foi esperada y por eso, mesmamente por eso, mancó más. La gotera, de Esther García. Una gota de agua con ritmo melancólico cae de las goteras de mi casa. Agua maniática que repite una nota cilíndrica cuando canta. Agua mítica, agua verde, cantarina, cálida, que canta con sones de añada. En mi lengua extremamos el sueño del sueño. El primero, átanos al suelo, pon los pies en los bolsos para que no nos muellen las nubes cargadas. El segundo, llévanos a trescombar los comales inalcanzables con reblagos alegres. Hay un momento, cuando el día, manso, declina, en que el sueño agarra de la mano al sueño, y en ese eclipse de extraña vapora crepuscular despunta un arrebato de lucidez, y pasamos a dormir, y trancamos la puerta, y trancamos las puertas. Présteme las cais mollaes, las llargues avenides, con árboles de folla cayedizo y baldoses encharcaes.
Préstenme las tiendas pequeñines en peligro de extinción, los hombres y mujeres que paseen solitarios, mientras orvalla en silencio se lemente, y el cielo gris, y las fontes cantarines, las faroles que se apaguen pa volver prendese. Préstame como huelen las cais mollaes, inda más en brano, los paraguas que lleva al aire, el mar encabritao, el río donde nadie se baña dos veces, la siente que mire detrás de las ventanas mientras llueve, llueve y no para, los pájaros entubios entre las ramas y los autobuses en metal a truena. Préstame la paz, después la tormenta, la calma y el silencio de la tierra bautizada. Poética, de Pablo Antón Marín Estrada. Como aquel robot Caputi de Blade Runner, esta noche veo cosas que solo yo puedo ver. La lluna media de Xuno cayendo tras una nube. El vuelo chillón de dos gaviotes, blanques y rápides como dos almas que fuxen. L'aire sele y revolvín que mueve, ropa tendió a deshora. Un coche que va, cruzando pasiquino les calles desiertes y mollaes. Sombres que pasen, aliendos que cunden, ecos que van tornando y perdiéndose otra vez. El tiez alto de Venus, tan cerca ya del alba. Los míos huellos pidiendo que quedes asina en el poema, más allá de este instante, más allá de estos días. De Xoán Bello, Paniceiros. Conozo un país onde el mundo llámase Zarreu, Grandiello, Pícula Mouta, Paniceiros. Un mundo que perdeu l'aldo los caminos, Xerusalén levantao la palma a la mano de un neno. Un mundo que yera alto, luminoso, esbelto, naciente y fonte, y vocación de río, onde los homes callen y el silencio ye renuncia, onde escaecimos el ser, onde claudicamos. Un país onde la casa cae l'orru, la ponte, el molín, la iglesia, el home también cae, onde la mirada yera pura, cenciella, la siacera que deseara la nube en cielo, onde nada más nos queda la memoria corrompida de la infancia, la nuestra soledad, el abandono de nuestro. Muy buenas. En estas circunstancias y ante la imposibilidad del homenaje que suele hacerse a les yetes asturianes cada año en la Xunta General, quiero sumarme a esta idea de iniciativa por asturiano y facelo desde casa, recitando un poema de Manfred de la Hiera. Nueche de insomnio. Nesta nueche de insomnio apetezme falar con la lluna, pa ver si la convenzo que venga a la cama conmigo, que me añure una añada y me duerma, pa soñar que amanezco contigo. Nesta nueche de insomnio apetezme falar con les nubes y entregallos un tierno mensaje pa desalo caer nel toyecho, flotando selino, y despierte callando en sin ruidos. Nesta nueche de insomnio, que se faen tan llargues les hores, apetezme falar con les hombres, y pente el misterio del espacio el cielo, tan frío y tan prieto, que me lleven despierto al tuñero. Despídome entonces, deseándoos mucha salud y ánimo a todos. Bones a tos y toes, voy leevos el mío microrrelato favorito, ye de Francisco Álvarez y diz asina. El mismo día que la mar y los dioses se volvieron a Ulises a Ítaca, Penélope, que ya dirigía la mayor cadena textil del Mediterráneo oriental, pidió el divorcio. Na llarga espera, faciendo y desfaciendo día y noche el sersei del sosuegro para espantar a los pretendientes, la muller deprendiera l'oficio de teixedora, l'arte de vivir independiente, en sin guardar y ausencia a un marinero, aventurero y xostrón que agora, 20 años después, volvía a casa borracho de odisees y fediendo a perfume barato de Serena. Después, Homero trampió la historia, claro. Espero que vos preste feliz día de les yetes asturianes a tos y toes. El Día Mundial de Pablo Eti Suárez Elite en Babilonia. Güey, y el Día Mundial de los que pierden el bus, d'aquel que apigaza enxintando, del pastor de ovelles y de la siega, el Día Mundial de la siente que quiten el carné,
los que perdieron todos los puntos de los puntos suspensivos vitalicios, de la puntería al mesar. Si te espurres, y el cabudaño de la ruina y el bicentenario de la muerte de cualquiera. El martes internacional de la pita pinta. Siempre lle el Día Mundial del Algo, pero nada más, un de cada muchos, y el domingo, y bien sabedme. Ya sé que nun voy a inventar cosas de amor pa' nun variar, risas y vuelta pa' casa. ¿Quién no lloró por llorar? Noches falsas